Ас еиԥш акциақәа ари ашкол аҿы уаанӡагьы имҩаԥыргахьан, араҟа ибзианы еилыркаауеит арыцҳара иақәшәаз дарбанызаалак ацхыраара шиҭаху. Аҵаҩцәа ирыларааӡоит арыцҳаибашьара аихаҵгылара. Агәыҳалалра амилаҭ хаҿра амаӡам. Аха ҳара ҳажәлар есымшагьы аихаҵгылара, аидгылара, аицхыраара уи дара ршьарда иалан. Ари ҳара ҳатрадициақәа зықәгылоу иоуп, ҳаламыси ҳаԥсуареи ҟазҵо иароуп. Адунеи зегьтәи агәыҳалалра амш азгәаҭара ианамадан, ҳара абра ҳашкол аҿы ишьақәыргылан агәыҳалалратә кәалаԥ «Копилка добра» ахьӡҵаны. Абра дасу ахәыҷы инаркны аду иҿынӡа ирылшоз алагала ҟарҵеит. Ашкол уахьыныҩнало икыдын акәалаԥ, уахь дасу ирылшоз аԥара ҭарҵон. Арҵаҩцәа иазгәарҭон ашкол хәыҷқәа бжеиҳан рхы иагырханы акциа рыҽшаладырхәуаз. Арҵаҩратә еилазаареи аҵаҩцәеи рнаҩсгьы ирылшоз ала ацхыраара ҟарҵеит аҭаацәагьы. Ишрылшоз еиԥш ахәыҷқәа, аҵаҩцәа, арҵаҩцәа, иара убас аҭаацәа рхы аладырхәит. Иеизнагаз аԥара агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ианаҳшьеит. Аҵаҩцәа ирҳәон акциа гәахәарыла рхы шаладырхәыз. Афонд «Доброе дело» анапхгара акциа аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ҳара ҳзыҳәан уи зегь мааҭгьы ԥароуп, убри еизнагоит. Иҟарҵаз жәбоит шәхаҭа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп рызегь, ахәыҷқәа роума, ашкол аиҳабы адиректор лоума, зегьы еиҿызкааз рызегь иҭабуп ҳәа расҳәарц исҭахуп даараӡа. Ҳаргьы убри аԥара изаҳамго, зегьы ахәыҷқәа ргәы бзианы Анцәа иҟаиҵааит. Ас еиԥш агәыҳалалратә акциақәа рымҩаԥгара ашкол аҟны аԥхьаҟагьы иазгәаҭаны ирымоуп. Алиас Қәарсаиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.